shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh loˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ leh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ hpaˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ paw ceˬ la teˇ yanˇ, awˬ bon nyi te leh g'a paw la taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon pa taw, mawˬ jeˬ hk'a biˇ cawˬ, mawˬ jeˬ k'awꞈ cawˬ la. Ngaˬ hui ve mawˬ jeˬ, mawˬ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, awˬ leh teˇ nyi k'o, hk'a cawˬ ve mawˬ jeˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Ha shehˍ ceˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh loˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ leh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ hpaˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ paw ceˬ la teˇ yanˇ, awˬ bon nyi te leh g'a paw la taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon pa taw, mawˬ jeˬ hk'a biˇ cawˬ, mawˬ jeˬ k'awꞈ cawˬ la. Ngaˬ hui ve mawˬ jeˬ, mawˬ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, awˬ leh teˇ nyi k'o, hk'a cawˬ ve mawˬ jeˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw ha shaˉ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ po chi a ve hk'aw shaw hpoˆ loˬ. Awˬ bon awˬ shiˍ ha shehˍ ceˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha geh lo laˇ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ kaꞈ lehˬ haw jaˇ chiˆ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh, yaꞈ nyi teˇ shiˉ kaꞈ G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ hpawnˬ gaˬ la ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, online hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve Shalom k'oˆ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le geh cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Shiˍ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ chehˇ ve, bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hpeꞈ lo hpu taˇ kawˆ shaw laˇ tuˬ ve teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ tuˬ nehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ bon yehˬ te tuˬ awˬ pon hpu taˇ shaw la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ teˇ yehˬ teˇ yehˬ maˇ k'ai-o leh le, ngaˬ hui bon yehˬ laˬ htaˇ shaw keu piˇ ve hpu taˇ cuˇ leh piˇ laˬ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh nawˉ vuiˉ kaoˍ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ te k'ai chehˇ ve awˬ pon hpu taˇ chi bon yehˬ lo tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hpeꞈ lo shaw laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw hpu taˇ shaw paˍ ngaˬ hui puˍ cawˇ leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ lehˬ bon yehˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hpeꞈ lo hpu taˇ kawˆ ciˉ shaw piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ha lehˬ ha k'a teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh g'a ga jaˆ keu piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve peuˬ k'o kaꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi shiˉ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o teˇ yehˬ cawˬ sheˍ le. Oˇ ve teˇ yehˬ k'o hk'awꞈ nawˉ awˬ paˇ neˇ gaˬ htaˇ hehꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui hehˆ paˍ liꞈ henˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui Beˍteˍlaˆ hehˆ paˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le ngaˬ hui cawˇ teˇ teˇ peˍ taˍ co mvuhˇ kuˇ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve Beˍteˍlaˆ အလင်းစစ်ကျောင်းမှ ကျောင်းသားသစ်များ စတင်လက်ခံခြင်း k'oˆ leh, hehˆ paˍ liꞈ maˍ ve ceˇ yawˇ awˬ hk'aw leh tuˬ ngehˬ taˇ te leh hkawꞈ taˇ hk'a gaˬ maˍ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ ve taˍ hpaw tuˬ ve awˬ hk'aw leh, ha pa suhˉ teˇ nyi k'awˇ ha pa hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ puiˉ aꞈ taˍ leh awˬ meh haꞈ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, aˉ nyi yawˇ ve ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ laˬ leh ca k'oˆ la ve yoˬ le. 24 nyi te leh 31 nyi hk'a gaˬ chaw awˬ meh haꞈ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui shiˉ peuˍ teˇ nyi te leh shiˉ peuˍ ngaˇ nyi hk'a gaˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 4 naˍ riˍ hkawehˇ te leh 7 naˍ riˍ ceˇ, mvuhˇ hpeuꞈ le 4 naˍ riˍ hkawehˇ 7 naˍ riˍ, shiˍ awˬ shiˉ peuˍ teˇ nyi leh ngaˇ nyi awˬ kaꞈ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi k'o, mvuhˇ hpeuꞈ la pawˆ 3 naˍ riˍ hkawehˇ te leh 6 naˍ riˍ lo maˍ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tuꞈ ngehˬ daˇ teˇ moˍ k'o, yawˇ semester teˇ maˬ, yawˇ hk'aˬ nyiˇ ha pa shawˍ naˍ maˇ shiˍ le, awˇ ha pa naˍ ngaˇ ha pa naˍ semester teˇ maˬ ve awˬ cuˇ yiˍ hpfuhˇ 300,000 tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ htuꞈ tuˬ ceˇ 20,000 leh liꞈ k'oˆ hpfuhˇ 50,000 tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. K'o teˇ taˇ te leh shehˆ taˇ hk'a gaˬ k'o awˬ hk'aw leh first semester awˬ hk'aw lo henˇ hpfuhˇ awˬ hk'aw leh 100,000 yoˬ. Tuˬ tuˬ ceˇ awˬ 20,000 leh liꞈ k'oˆ hpfuhˇ 50,000 hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ taˇ te leh hkawꞈ taˇ hk'a gaˬ ve awˬ hk'aw leh semester teˇ maˬ ve 100,000 yoˬ. Tuˬ tuˬ ceˇ 20,000 yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ k'oˆ hpfuhˇ awˬ hk'aw leh 60,000 k'ai ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo henˇ g'a henˇ gaˇ jaˇ leh haˍ k'aꞈ haˍ jaˇ leh, teˇ g'aˇ teˇ maˇ piˇ g'a tuˬ ve haˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, ca mawˬ naꞈ la leh k'oˆ laˇ k'o, dawˇ nyi leh te laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ ve shaˍ lonˉ Reverend Doctor To Sung Hkawˇ aˉ nyi laˬ leh k'oˆ aˉ laˇ ve cawˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ k'o mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ hkawehˇ te leh 6 naˍ riˍ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ k'o 3 naˍ riˍ hkawehˇ te leh 6 naˍ riˍ henˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi awˬ Beˍteˍlaˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hehˉ paˍ liꞈ maˍ ve hpaw ve awˬ lawn shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ gaˇ henˇ gaˇ ve cawˬ k'o, coˇ kaˬ lo k'ai leh ca caˉ daꞈ e piˇ sheˍ tehꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ baˬ lo henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ, hehˉ paˍ cuˇ yehˬ lo henˇ chehˇ ve hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw leh hkawꞈ taˇ peuˬ k'o awˬ nu ve chaw k'awꞈ caˉ k'aꞈ caˉ leh htaiˍ g'a k'ai hehˉ paˍ miˬ k'ai hk'awꞈ k'ai k'aꞈ caˉ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ hk'e k'oˆ shaˍ laˇ ve a nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Henˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ henˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ bon lawˬ tuˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ shiˉ peuˬ nyiˇ nyi a te leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui shiˉ peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ hui g'aˇ e lo k'o, uˉ suhˍ tehˉ ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 5 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui coˇ kaˬ lo k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ shiˉ luˬ shehˆ leh hk'a peˍ leh cehˇ e le, yaˇ koˇ teˇ g'uiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui shiˉ luˬ hk'a peˍ cehˇ e, yaˇ koˇ teˇ moˍ hpehꞈ ve mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 5 naˍ riˍ uˉ suhˍ tehˉ ve aˉ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ shehˆ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Vawˬ hkoˇ venˇ suhˉ k'o, dawˬ diˉ seˍ ve yehˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 6 naˍ riˍ Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ vawˬ hkoˇ venˇ suhˉ lo chehˇ ve teˇ moˍ, dawˬ diˉ seˍ ve yehˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Shaˍ ma nuˉ laˬ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ suhˍ nawˬ hkanˇ uˉ zawˬ meˇ chaˆ ve aˉ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Mehˆ muˉ naˆ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi hoꞈ naoˍ seˍ k'o, uˉ aˍ beˍ ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui cehˇ e hk'a peˍ yaˇ koˇ ve teˇ hpaˍ kanˉ te g'aw laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ chi awˬ shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ shiˉ luˬ hk'a peˍ a pi dawˬ e hkawˉ ve yehˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 5 naˍ riˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ ma nuˉ raˬ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ g'awˬ hkoˆ venˇ suhˉ chehˇ ve teˇ moˍ, g'aˬ naˆ hkanˇ lo chehˇ ve uˉ yawˇ haˍ ve yehˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ 5 naˍ riˍ shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ngaˬ hui shiˉ luˬ shehˆ nyiˇ kaˬ cawˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ shawˉ hpawˇ 10 naˍ riˍ htaˇ, shaˍ ma dawˬ Esther ve aˉ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ 10 naˍ riˍ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ ma na shiˉ bon sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ luˬ shehˆ chaw teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ uˉ Yawˇshaˍhpaˆ ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ naꞈ laˇ piˇ-oˆ. Teˇ maˬ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ a suhˉ yaꞈ kanˉ awˬ hk'aw lo Laˇ vaˇ kanˉ awˬ hk'aw lo g'oˬ htaˇ kuˬ ve awˬ lawn ceˇ, bawehˆ g'a-oˬ ve chaw a shaꞈ 29 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ laˬ tuˬ ve 25 nyi ngaˬ hui shaˆ law ca yuˬ la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve chi pa taw, bawehˆ g'a-oˬ leh kanˉ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, ngaˬ hui Laˇ vaˇ kanˉ lo kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon 25 nyi k'o shaˆ law ca yuˬ leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ kanˉ te k'ai hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tu leh ngaˬ hui ABC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htuꞈ htaꞈ teˇ geh tu leh g'aw leh k'a chiˇ mvuh veuˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ caˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ teˇ pawˆ teˇ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˍ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh mvuhˇ miˬ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Nawˬ ve g'uˇ suhˍ ngaˬ chehˇ leh, nawˬ ve awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve, nawˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ chehˇ leh, nawˬ a loˍ htaꞈ henˇ yuˬ chehˇ. Nawˬ ve g'uˇ suhˍ ngaˬ chehˇ leh, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ. Hk'a htaˇ kaꞈ nawˬ ve g'uˇ suhˍ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ awˬ nyi awˬ ha teˇ hpaˍ nawˬ geh lo bon g'a piˇ, nawˬ bon awˬ cawˬ ve, bon cawˬ ve a shaꞈ teꞈ yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, k'a ma li naˍ baꞈ 428, 428 awˬ lawn lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka nehˉ 36 te leh 39. Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hk'e le maˇ g'a yaw guiˇ. Nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te-oˆ. Nawˬ haˉ chaw haˉ paˆ maˇ g'a te. Shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ nawˬ maˇ g'a hkanˍ. Saˍ laꞈ-oˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve le tehꞈ yawˇ na nyi ve yoˬ. Tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ leh awˉ lawˉ peu ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ ehˉ 6 te leh 7. A ciˉ ceh tiˉ shiˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh shiˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e taˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw k'ai chehˇ ve yaˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ hkawˇ htehꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ geh toˇ piˇ sheˍ. Nuˇ nehˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo haꞈ ve dawˇ haꞈ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hk'a peuˬ tuˬ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ. Nyi ma maˇ nawˬ ve chaw hui htaꞈ maˍ peuˬ tuˬ tawˇ a ciˉ piˇ laˇ. Yaꞈ k'aw yaꞈ k'aw htaꞈ g'a tuˬ maˇ shehˍ leh, a hk'aw g'a peuˬ tuˬ maˇ. Nawˬ yeuˬ hk'aˬ hk'e ngaˬ yeuˬ peuˬ tuˬ, ngaˬ htaꞈ nawˬ ve awˬ lawn maˇ sheˍ. Ngaˬ kaꞈ teˇ htaˇ yonˍ ve yehˬ tuˬ, haiˬ ve hk'oˆ g'a tuˬ maˇ laˇ sheˍ. A yehˬ teˇ nyi yaꞈ k'aw hk'oˆ htaˇ dawˇ law ve awˬ leuˬ dawˇ sha tuˬ chi nawˬ te piˇ g'a. Jawˇmawˇ nawˬ geh g'a toˇ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ geh toˇ piˇ sheˍ. Nuˇ nehˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo, haꞈ ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ chi ngaˬ hk'a pui tuˬ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ. Nyi ma ma nawˬ ve chaw hui htaꞈ maˇ pui tuˬ tawˇ a ciˉ piˇ laˇ. Yaꞈ k'aw yaꞈ paˍ htaꞈ g'a tuˬ maˇ shehˍ leh, a hk'aw g'a pui tuˬ maˇ. Nawˬ yeuˬ hk'aˬ hk'e ngaˬ yeuˬ pui tuˬ, ngaˬ htaꞈ nawˬ ve awˬ lawn maˇ sheˍ. Ngaˬ ka te htaˇ yonˍ ve yeˬ tuˬ, haiˬ ve hk'oˆ g'a tuˬ maˇ laˇ sheˍ. A yehˬ teˇ nyi yaꞈ k'aw hk'oˆ htaˇ, dawˇ law ve awˬ g'euˆ baˬ taˍ hk'e, dawˇ sha tuˬ chi nawˬ te piˇ g'a. Jawˇmawˇ nawˬ geh ngaˬ toˇ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui hpu htaˇ awˬ shiˍ a shaꞈ hk'awꞈ chehˇ g'a tuˬ k'o, k'a meh naˍ baꞈ 268 teˇ geh te leh k'a chiˇ mvuh veuˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, mvuhˇ naw ma hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha caꞈ laˇ taw laˇ feuˉ la deh laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi chi ve teˇ yanˇ hk'a gaˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hiˆ hiˆ naˇ naˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le, teˇ nyi le le ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ mui kuiˬ vaˇ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ laꞈ mui hkuiˬ mui te kuiˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ leh haꞈ shaˉ la taˍ ve awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ kehˬ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ awˉ lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ hpoˆ hpawnˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, teˇ chi pun teˇ pun maˇ k'oˆ, nyi ma liꞈ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ hkui nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ awˉ lo ngaˬ hui taˇ taˍ ve yoˬ. Taˇ tuˬ laꞈ shawˍ chi teˇ g'uiˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ, nawˬ daꞈ kehˬ tcuh laˇ sheˍ, G'uiˬsha ve kanˉ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui tu huˉ chehˇ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ leh, ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ mui kuiˬ vaˇ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ meh htaꞈ pui taˍ ve hk'aw teˇ geh chiˇ mvuh leh taˇ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 12 hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 12. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve hk'e, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui g'a dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh, haꞈ pehnˇ ve, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ suhˍ hk'e nyi ve htawˇ, vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hpu la tuˬ tsuhˇ hpu laˇ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ leh, nawˬ ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a yonˍ leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ la ve leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon fuiˍ teh taˍ ve chaw hpehꞈ leh, awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ caˇ shehˍ ma hpehꞈ la tcuh laˇ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ hui loˍ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha htaꞈ kuˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve leh, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo maˇ k'oˆ, ponˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo hk'a htaˇ kaꞈ chehˇ leh, haꞈ pehnˇ ve leh ha k'aˉ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo te laˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui hk'a gaˬ g'a haꞈ yuˬ chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpawnˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ chehˇ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ, chaw maˇ mawˬ kuiˬ lo g'a te yaꞈ taˉ ve, shaˍ tiꞈ maˇ te ve awˬ hk'aw lo g'a te yaꞈ taˉ ve, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw hpehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha tawˇ taˍ laˇ ve hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la g'a tuˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ te g'a tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui nawˬ geh lo jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ ngaˬ hui maˇ uˉ peunˍ g'aˇ leh, ngaˬ hui g'a te yaꞈ chehˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ laˬ htaˇ, ngaˬ hui pfuhˇ laˬ ve, dawˇ haˍ ve, hk'awˇ haw ve, dawˇ teuꞈ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shu yawˇ te yaꞈ taˍ ve, k'oˆ yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ leh yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a pfuhˇ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ leh, a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ kuˬ hkehˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui dawˇ nyi maˇ tawˆ ve, ngaˬ hui dawˇ maˇ pawˍ leh ngaˬ hui heuˬ jaˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ shiˍ le le awˬ hk'aw lo pfuhˇ laˬ taˍ ve venˇbaˆ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ gu law taˍ ve yoˬ. G'a kaˇ ve bon hkawˇ chi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ cheꞈ loꞈ-e, chawꞈ loꞈ-e leh hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ taˍ leh, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh awˬ bon cawˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ maˇ k'oˆ, maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ piˇ tuˬ kaꞈ nawˬ geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, nawˬ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve, nawˬ hk'aˬ ma ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ leh nawˬ ha k'aˉ ve awˬ bon lehˬ, mehˆ meuˇ naˆ leh mvuhˇ htiˇ la ve hk'e ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo jawˬ tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ hkui, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ tcuhˉ taˍ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn k'o ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te peuˬ laˬ taˉ peuˬ. Teˇ maˇ biˇ taˇ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ ve hk'e laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Teˇ shiˉ le le awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui bon yehˬ lonˉ chi awˬ hk'aw lo teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ la chehˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui mvuhˇ awˬ hk'aw lo hpaw laˇ taˍ ve bon yehˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh loꞈ la leh nawˬ geh lo jiˆ laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo leuˉ leh awˬ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ, yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. teˇ g'aˇ teˇ kaˬ g'a chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ cuˇ leh yaˇ liꞈ henˇ ve awˬ pa taw maˇ k'oˆ, kanˉ te ve awˬ pa taw maˇ k'oˆ, teˇ hkui teˇ yanˇ g'a gaˬ la ve awˬ lawn htaꞈ te leh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ lo g'a gaˬ la ve awˬ yanˇ, g'a chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh hpawnˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve htaꞈ g'a te laˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve hkuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve dawˇ law taˍ ve teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ chi mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ leh g'a chehˇ ve maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma k'aw daꞈ ve hk'aw teˇ geh g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le geh lo k'awꞈ caˉ leh cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo ngaˬ hui shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a maˇ cawˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui geh G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ lehˬ, a sho-eˬ chaw mawˇ co-e htaˇ kaꞈ tanˬ leh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ a tiˉ chehˇ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ yanˇ lehˬ, hk'aw lawˬ a tiˉ chehˇ leh maˇ hpehꞈ ve tehꞈ shiˍ na leh, venˇ hk'aw lo chehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˆ taˍ maˇ g'a, venˇ hk'aw lo ngaˬ hui vuiˬ g'a ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a chehˇ leh, ngaˬ hui hpu li pehˉ li hk'e le g'a te chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ kuˬ coꞈ laˇ ve pa taw, g'awˬ coꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ leh bon lawˬ ve htaꞈ g'a te laˬ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ chi awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo chehˇ taˍ leh, kanˉ g'a te chehˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. A shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve cawˬ ve, a suˉ yaꞈ kanˉ te chehˇ ve cawˬ ve, a cuˉ yaꞈ maˇ heˆ ve NGO awˬ moˍ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shu yawˇ shiˍ taˍ puiˉ daꞈ ve puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Kaˇlaˇ hpu liꞈ teˇ hpaˍ, heh paˍ liꞈ teˇ hpaˍ maˍ ve sheˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ g'a te chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hpu shi mawˇ jeˬ awˬ peuˇ a laˇ cawˬ leh, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve tanˇ kaˍ te ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, awˬ baˬ lo k'ai ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, maˇ oˬ ve teˇ hpaˍ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, leh yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a huˉ yeˬ leh g'a te laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le laꞈ sheh hk'aw lo kanˉ cawˬ leh kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh yehˬ k'a loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ G'uiˬsha naꞈ laˇ leh teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te g'a hpehꞈ leh, yehˬ k'a taˍ leh yaˇ hu duˬ hu leh g'a te ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lawˇ hpaꞈ uiˍ ve awˬ hk'aw lo sheˉ leh leh haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a gaˬ la tuˬ G'uiˬsha shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ gaˇ puiˉ ve chaw hk'awˇ chaw naˆ chaw haiˬ chaw meuꞈ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˍ ve pa ve awˬ kaˬ lo gaˬ la puiˉ ve naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ haiˬ awˬ meuꞈ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a ponˬ leh, teˇ nyi le le kaꞈ chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh teˇ nyi le kaꞈ a shu yehˬ hk'aw lo chehˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ lehˬ naˍ paw maˇ kaˇ leh k'ai maˇ gaˬ-oˬ leh bon yehˬ lo maˇ gaˬ aˉ hk'aw ceh chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mawˬ taˍ ve yoˬ. Bon yehˬ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ taˉ peuˬ. Cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh awˬ to chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, nyi ma sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ a shaꞈ leh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ aˬ poꞈ a pi teˇ g'aˇ le le geh nawˬ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh G'uiˬsha hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Nyi ma maˇ g'a hpaˆ daꞈ tuˬ, nyi ma maˇ g'a vuiˇ daꞈ tuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ la puiˉ ve beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ ve htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ma sha hpawˇ hawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e ceh tiˉ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ g'aˇ le le geh nawˬ teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Piˇ laˇ taˍ ve awˬ shiˉ awˬ kan yaˇ paˍ yaˇ miˇ laꞈ shawnˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ chehˇ ve htaꞈ g'a ga piˇ kuiˬ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw henˇ ve, mvuhˇmiˬ awˬ baˬ henˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ g'aˇ le le geh lo maˇ k'oˆ, nawˬ chehˇ leh ga laˇ ve hk'e, kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te k'ai chehˇ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le yoˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ ve htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ leh te g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Awˬ pa awˬ e lehˬ awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve, nyi ma hu uiˍ maˇ g'a, ga piˇ te piˇ ve awˬ hk'aˇ beˆ maˍ piˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui awˬ bon g'a tuˬ k'o G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ liꞈ maˇ henˇ-oˬ ve pa taw, aˉ hk'aw lo kaꞈ tcuh chehˇ ve hk'e le, teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ tcuh maˇ g'a. k'oˆ haˍ yaw haˍ ve, maˍ haˍ shehˆ haˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ leh, bvuhˆ veˇ leh awˬ yehˬ keuˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh g'a paˇ k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ ma te piˇ kaꞈ, yawˇ hui ve naˍ paw awˬ hk'aw lo maˇ geh leh nyi ma maˇ pa g'a sheˍ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo yawˇ hui ve nyi ma k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve cawˬ ve pa taw, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui geh lo nawˬ chehˇ piˇ sheˍ. Awˬ to chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ naꞈ piˇ sheˍ. G'a te yaꞈ ve yaꞈ kuiˬ aꞈ pa taw g'a hkanˍ ve baˆ awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui pfuhˇ chehˇ ve chi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hpehˇ laˇ peuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la leh tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, yawˇ hui ve venˇbaˆ awˬ pon ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'aw k'awꞈ k'awꞈ la gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ geh kaꞈ nawˬ chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, ha k'aˉ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peꞈ ve pa ve awˬ kaˍ lo chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'o kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Naˬ ve pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a taˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ caˇ iˉ kaˆ dawˬ ve hk'e le naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, mawˇ la ve geh teˇ geh naˬ ve kaꞈ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Naˬ gu ve chaw teˇ g'aˇ le le ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh, naˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ naˬ la leh chehˇ a cawˬ sha cawˬ la tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ leh mvuhˇ yeˬ laˬ cawˇ ve htawˇ kaꞈ, haw ve chiˆ ve miˬguiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peꞈ ve pa ve awˬ kaˍ lo g'a chehˇ taˍ ve pa taw, haw ve aꞈ pa taw kaꞈ awˬ gawˬ heuˆ leh naˬ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ ve aꞈ pa taw kaꞈ luˬ ve sheˆ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ ga laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve ti mi heh hk'aw lo ve caˬ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la daꞈ la leh awˬ uiˍ la leh awˬ nu nu la leh maˍ la chehˇ ve hk'e le, awˬ yanˇ gaˬ k'o g'uiˬ jawˬ shaw hpoˇ g'a hpehꞈ tuˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, ceˇ caˬ hu caˇ paˍ teˇ hpaˍ k'o g'a naˬ beuˬ naˬ haiˬ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ nawˬ ga laˇ ve hk'e, kanˉ g'a te caˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le yoˬ law k'o, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh, kanˉ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi leh, nyi ma dawˇ heuˬ gaˇ heuˬ ve teˇ ceuˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh, hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ, g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ, g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ law taˍ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yehˇ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ shiˍ yawˇ puiˉ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ chaw ceuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw maˇ maˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui maˇ tawˆ k'ai sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a k'awꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ htaˇ hk'e le kaꞈ maˇ heˆ ve hk'e, awˬ nu ve chaw htaꞈ hk'e kaꞈ maˇ heˆ. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo nyiˉ taˍ ve, hk'aˬ hpawˇ chi tawˇ lo hoˆ taˍ ve, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve, uiˍ la maˇ g'a mvuh la maˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ k'ai chehˇ ve, taˆ la chehˇ ve htaꞈ g'awˬ ce laˇ chehˇ ve leh hk'a biˇ shoˍ shaꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ma haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ g'a k'awꞈ ponˬ laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ gawˬ k'ai leh, chaw yaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le mvuhˇmiˬ yaˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ htaꞈ ha lehˬ g'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve awˬ nyi gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ luˬ k'ai leh, hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ chi gawˬ la tuˬ, daꞈ la tuˬ, uiˍ la mvuh la tuˬ, shu lawˇ shu laˇ tuˬ, leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, sha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ, haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve hk'e, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve haˍ ve awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai chehˇ ve htaꞈ kaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh bon naꞈ laˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ pa maˇ oˇ suhˉ lo te k'ai chehˇ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la peuˬ ve naˆ oˇ maˇ k'oˆ, pa maˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve Shaˍ Peˍtruˆ ve yehˬ k'a leh Shaˍ Iˉcaˆ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ piˇ ve pa taw, yawˇ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la tcuh piˇ ve hk'e, hpaw taˍ ve ngaˬ hui ve liꞈ henˇ bawˬ daꞈ ve kanˉ chi kaꞈ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ taˍ ve ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ law taˍ ve hk'e teˇ ceuˬ le le, hk'a dehꞈ te biˇ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, g'a te chehˇ ve bon kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh bon lawˬ la chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ G'uiˬsha geh lo jiˇ laˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ peuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui ve nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh G'uiˬsha geh htaꞈ uˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ leh, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ yaꞈ nyi hk'e k'awꞈ g'aꞈ mi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, bon naꞈ ga laˇ tuˬ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha geh jiˇ laˬ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon te laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, gaˬ la taˍ ve chaw mawˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ chiˇ mvuh tuˬ ve naˍ baꞈ 18 maˬ, naˍ baꞈ 18 maˬ, nawˬ awˬ meh hawˉ hpawnˬ daꞈ tuˬ, yawˇ ve awˬ pfuhˆ shehˆ pfuhˆ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ k'a peu teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ ma na shiˉ bon geh teˇ caˉ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh veuˬ. Awˬ lawn peuˬ, ngaˬ hui htaꞈ teˇ geh shiˍ k'ai sheh k'ai leh uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve bon shinˉ nyi htaꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ha pa chi teˇ maˬ chi ngaˇ shiˉ cawˬ ve k'oˆ ma. Ngaˇ shiˉ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi chi awˇ shiˉ teˇ shiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yaꞈ nyi leh ve tehꞈ dawˇ la paˇ kiˇ leh, shawˉ teˇ shiˉ cawˬ sheˍ le. Hk'e k'o, ngaˇ shiˉ cawˬ kaꞈ, ngaˇ shiˉ shiˉ nyi aꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu a laˇ ve chi, ha lehˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ na k'o, teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma awˬ lawn maˍ tuˬ ve le hehˉ k'oˆ ve chi shiˍ a tuˬ hehˉ, jawˬ a tuˬ hehˉ vaˬ. Shinˉ nyi awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Shinˉ nyi awˬ lawn, daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi, daꞈ ve kehˬ ve shinˉ nyi awˬ lawn maˍ tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi gu taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ teh tuˬ loˍ ve, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ teh tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te leh awˬ hpfuhˇ teh tcuh laˇ ve le. Dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ chi awˬ leuˬ puiˉ jaˇ k'oˆ ve, leuˬ puiˉ jaˇ. A pa taw G'uiˬsha chi htoꞈ ma k'oˆ le, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui g'a dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'o, g'a dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, g'a te chaw ve yoˬ. Na g'a tuˬ chaw leuˬ hk'e jaˇ ve pa taw yoˬ. K'o ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ chi awˬ leuˬ hk'e jaˇ. Chi teˇ shiˉ Facebook k'oˆ lo taˆ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nyi lo k'o kaꞈ, a yaˇ a miˆ taˍ nehˬ k'o, leuˬ hk'e jaˇ ceˇ, leuˬ puiˉ jaˇ ceˇ. Hk'e te g'a kaꞈ leuˬ hk'e jaˇ k'o, le, hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e tcuh lonˉ k'ai leh, naˆ tsuhˇ teˇ ceuˬ ca vuiˬ tuˬ ve k'ai ve, tcuh hpeꞈ awˬ gaˬ leh Hkriꞈ yaˇ liꞈ hawˉ shaiˍ gaˬ leh awˬ chawˇ daꞈ teˇ g'aˇ maˇ mawˬ maw jaˇ k'oˆ leh awˬ chawˇ daꞈ oˇ ve g'awˬ shiˍ daꞈ ve chi, laꞈ g'uiˬ shaiˍ loꞈ e ve, laꞈ g'uiˬ shaiˍ loꞈ e leh hk'aˬ ma gaˬ leh 10 naˍ liꞈ gaˬ e ve, a caˉ daꞈ ve hk'e te leh k'awꞈ tawˆ la ve aˉ hk'aw gaˬ leh, oˇ ngaˬ naˆ tsuhˇ vuiˬ tuˬ k'ai ve k'oˆ ve, hk'aˬ te le, leuˬ a oˬ vaˬ le, meh htaꞈ k'o deˇ a laˇ ve k'oˆ ve na bawˬ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh ceh g'awˇ chi a ve awˬ ceuˬ cawˬ k'oˆ la kaˇ ve, teˇ pawˆ htaˇ, shehˍ ma teˇ g'aˇ, awˬ e teˇ g'aˇ, yawˇ laꞈ sheh chaw paˉ laꞈ sha paˉ mehˉ nuˆ g'awˇ ve k'oˆ ve mehˉ nuˆ, htaꞈ ma te le k'oˆ, maw tawˇ tuˬ awˬ pon mehˉ oˇ ve hpa nuˆ tuˬ ve ceh k'oˆ ve, mehˉ nuˆ oˇ ve g'awˇ a leh oˇ awˬ hk'aw chehˇ ve naˉ kuˬ piˇ leh awˬ baˬ tawˆ la ve, tawˇ teˇ nyiˇ hkawˇ yaw peuˬ aˉ leh mehˍ k'oˆ leh k'awꞈ loꞈ e ve, k'awꞈ loꞈ e leh teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la ve, tawˇ e loꞈ e tawˇ e loꞈ e hk'a cawˬ ve mawˇ teˇ hpfuhˆ baˬ laˇ ve, chaw paˉ g'awˇ a ve htaꞈ ha ca ve le k'oˆ nawˬ meh hpfuhˆ baˬ jaˇ k'o mehˉ nuˆ ca ve k'o yaꞈ nyi awˬ chi nawˬ laꞈ sheh g'awˇ ve mehˉ nuˆ maˇ heˆ laˇ. Oˇ vuiˬ hk'e k'o htawˆ sheˍ k'oˆ ve le, leuˬ puiˉ jaˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ pawˆ pawˆ k'o mehˆ kehˬ naˍ k'aˍ po chaw naˍ k'aˍ po hk'oˆ nuˇ a ve g'aˇ ve le, chaw teh ve, ngaˬ mehˆ kehˬ hk'aw k'ai ve le, bawˇ bawˇ te ca hk'e jaˇ ve kaꞈ ngaˬ hui yoˬ mehˍ le. Nawˬ naˍ k'aˍ po hk'oˆ teh ve a laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ laꞈ shaˉ maˇ te paˍ ve awˬ liˇ chi awˬ hkehˉ taˍ teˇ hpaˍ chaw nuˇ a ve k'oˆ ve naˍ paw kaꞈ, hkehˉ taˍ teˇ peuˬ pehˍ, hkehˉ taˍ teˇ peuˬ pehˍ k'oˆ ve awˬ chi nawˬ naˍ paw nuˇ ve htaꞈ le hkehˉ taˍ oˇ leuˬ ve k'oˆ ve, leuˬ puiˉ jaˇ. Saˍ laꞈ g'oˍ geh k'ai ve, nawˬ ve a naˍ hawˍ ve teˇ shiˉ pehˍ piˇ a laˇ leh yawˇ nyi a taˍ shaˍ mehˍ k'oˆ ve, teˇ shiˉ piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ shiˉ piˇ leh saˍ laꞈ g'oˍ geh ca k'awꞈ maˍ htaˇ gaˬ leh naˆ tsuhˇ leuˉ tawˆ la ve awˬ nyi, hk'aˬ hk'e k'ai le a chi nyi maˇ hkehˇ k'oˆ yoˬ. Htaꞈ te le le nyi a, naˆ tsuhˇ leuˉ ve hk'aˬ hk'e te naˆ tsuhˇ leuˉ g'a le, suhˍ nyi pehˍ ngaˬ piˇ a ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ naˆ tsuhˇ dawˬ tuˬ ve awˬ nyi leuˉ ve pa taw leh leuˉ tawˆ la ve yoˬ. Leuˬ hk'e jaˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha chi ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ shinˉ nyi leuˉ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ceˇ. Le, a sho-eˬ Liꞈ hpu co-e htaˇ shinˉ nyi leuˉ ve chaw naˉ, yaꞈ nyi kaꞈ leuˉ hk'e jaˇ ve chaw hk'a biˇ a sho-eˬ htaˇ ceh teˇ meh lo yaꞈ nyi leuˉ leh leuˉ hk'e jaˇ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ leuˉ lawˬ. Awˬ lawn k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve ehˉ teˇ hpaˍ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Kaˇlaˇ liꞈ kaꞈ henˇ ve teˇ shiˉ ngaˇ nyi, Manˇ liꞈ henˇ ve, pawꞈ k'o hk'e hehˆ paˍ liꞈ k'awꞈ henˇ tcuh hkehˇ sheˍ ve htaiˇ miˬ paˇ law k'o htaiˇ liꞈ kaꞈ henˇ tcuh ve le. Yaˇ chi awˬ jehˇ yaˇ maˇ cawˬ, henˇ ve henˇ ve tiˉ k'ai ve, awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ geh teˇ geh shiˍ k'o shiˍ la te leh g'a ga henˇ leh, shinˉ nyi k'oˆ ve ehˉ chi maˇ shiˍ-oˬ le. Shinˉ nyi k'oˆ ve oˉ k'oˍ hk'aw maˇ dawˇ nawˇ. Htaꞈ te le k'oˆ k'o teˇ shiˉ ma kaꞈ ngaˇ nyi henˇ laˬ. Teˇ pawˆ hkawꞈ nyi shinˉ nyi kaꞈ maˇ jehˇ jehˇ te leh k'awꞈ shiˍ k'o pa taw shinˉ nyi k'oˆ ve daꞈ kehˬ ve awˬ nyi k'o yaˇ oˉ k'oˍ hk'aw maˇ cawˬ. Teˇ shiˉ htaꞈ cawˬ nawˬ teˇ htaiꞈ Sunday school ca loꞈ maˍ ve, yaˇ nehˬ haˉ teˇ moˍ yaˇ maˇ jaˇ la leh 90 g'aˇ hk'a dawˇ cawˬ. Hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ gaˬ leh shehˆ pun teˇ pun teˇ hpu taˇ yuˬ laˬ ve, yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon hpu taˇ g'a yuˬ laˬ ve k'oˆ ve, shehˆ pun nyiˇ pun chi maˇ yuˬ laˬ. Aˬ htoꞈ ma te maˇ yuˬ laˬ ve le. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma vuiˬ caˉ leh teˇ meunˍ hpaˆ vuiˬ caˉ ve shaˍ ma k'o awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Awˬ pa awˬ e teˇ meunˍ hpaˆ nyiˇ meunˍ piˇ laˇ ve ceˇ vuiˬ caˉ ceˇ. Yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma te leh bon yehˬ laˬ ve, shinˉ nyi awˬ nyi awˬ hpfuhˇ maˇ teh le. Hpu taˇ maˇ yuˬ laˬ leh k'oˆ leh teˇ g'aˇ teˇ tsuhˇ peu naˍ k'aˍ peu keu piˇ ve le. Maˇ jaˇ mehˍ le. Yaˇ kaꞈ maˇ nawˇ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ nawˇ-oˬ. Shaˍ leh yaˇ nehˬ lehˬ shinˉ nyi lehˬ taˇ k'oˆ loˬ. Teˇ haˉ ma game le guiˇ ve, co-e game le guiˇ ve, shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o k'ai tuˬ bon yehˬ k'ai k'o, te k'o fiˇ zuhꞈ e k'o bon yehˬ maˇ laˬ gaˬ-oˬ. Hk'e k'o kuˬ a laˇ k'o, Bon yehˬ k'ai tuˬ ve k'o yaˇ nehˬ maˇ shiˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi siˉ co ca ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˉ jaˇ-oˬ, mehˉ jaˇ-oˬ k'o, shinˉ nyi a awˬ hpfuhˇ maˇ teh-oˬ k'oˆ gaˇ naˉ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ-eˬ shinˉ nyi a leuˆ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi chi teˇ mvuhˇmiˬ chi hkawꞈ nyi kaꞈ maˇ g'a jehˇ law k'o le, a cuˇ yaꞈ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ shinˉ nyi kaꞈ k'awꞈ kuˬ sheˍ ve law k'oˆ ve g'a k'ai ve k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw leh a ma te le, shinˉ nyi teˇ nyi k'oˆ ve chaw, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ kaꞈ nawˉ a kaꞈ te maˇ laˬ-oˬ. Ha pa hpfuhˇ caˇ ve pa taw leh g'a k'ai ve, pa taw G'uiˬsha chi a shehˉ htaˇ Moˉseˍ g'aw k'ai taˍ ve, Moˉseˍ a cuˇ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi taˇ naˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ leuˉ hk'e jaˇ ve aꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ ve te leh aˬ htoꞈ ma piˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ piˇ ve ceˇ. ပညတ်တော်ဆယ်ပါး, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve 10 hkawˇ chi ve htaꞈ yuˬ leh k'ai mehˍ. Awˬ lawn k'o, g'a mawˬ tuˬ ve hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve G'uiˬsha chi teˇ naꞈ kaꞈ shiˍ ve pa taw, yaˇ pa taw leh a ma te k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve a shehˉ htaˇ ngaˬ hui awˬ k'ai peuˬ le. Shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui g'a dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ g'aˇ dawˆ keu piˇ ve, oˉ k'oˍ hk'aw lo awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le. Moˉseˍ te caˇ te leh, G'uiˬsha caˉ daꞈ le awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve, yaꞈ sheh htaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ nyi daꞈ kehˬ ve awˬ nyi htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ teh tuˬ awˬ pon piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo hkawꞈ nyi chi chaw yaˇ G'uiˬsha piˇ-oˬ ceˇ. Te gaˇ ve hk'e te, yaꞈ hk'aˇ, suhˍ nyi teˇ nyi shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ, ngaˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh G'uiˬsha chi yawˇ awˬ pon yawˇ fuiˍ a fuiˍ teh ve k'oˆ ve, chaw yaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve naˉ. Hk'e k'o oˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo k'o k'awꞈ nyi teˇ htaˇ G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te le, g'a g'a jehˇ ve yoˬ. Kanˉ maˇ g'a te. Nawˬ hui geh lo cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ceˇ paˍ caˬ ma awˬ ceˬ paˍ hkehˉ chaw hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ leh kaꞈ, oˇ ve teˇ nyi gaˬ lo kanˉ maˇ te, g'a g'a jehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ nyi htaꞈ yawˇ yawˇ yaꞈ yaꞈ teh tehꞈ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw G'uiˬsha meh aˬ ma te le, shinˉ nyi teˇ nyi aꞈ hk'e taw taw a yeˇ taˍ ve leh, hk'e te leh shinˉ nyi teˇ nyi hk'e taw taw a yeˇ taˍ ve tehꞈ dawˇ tuˬ e le. Hk'e k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha chi ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te leh shinˉ nyi teˇ nyi k'o bon yehˬ awˬ k'ai tcuh laˇ ve le k'oˆ ve chi dawˇ law kuiˬ cawˬ ve mehˍ. Dawˇ law kuiˬ cawˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi bon yehˬ laˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha chaw yaˇ maˇ tcuh gaˇ gaˇ kaꞈ k'ai laˇ maˇ k'ai laˇ k'oˆ leh, le te tcuh chehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, dawˇ law kuiˬ naˍ baꞈ tiˉ teˇ maˬ chi bon yehˬ lo k'ai ve pa taw leh, aˬ hk'e le nawˬ awˬ pon maˇ hpehꞈ tcuh laˇ ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha nawˬ aꞈ mawˬ tcuh laˇ tuˬ ve ceˇ. Daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ maˇ mawˬ na maˇ heˆ le. Liꞈ htawˇ kaꞈ htawˇ maˇ g'a yawˇ awˬ ha hpehꞈ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ a sho-eˬ htaˇ Moˉseˍ ve Aˍronˍ hk'e ve le, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ Saˍmo-eˍlaˆ hk'e ve G'uiˬsha chi awˬ ha hpehꞈ ve pa taw tawˇ hkawˇ te leh awˬ hkawˇ te leh G'uiˬsha chi yawˇ hui htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ choˬ kaꞈ nawˬ nyi nyi Moˉseˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Iˉsaˍyaˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ mawˬ ve ceˇ. Lehˬ, jawˇmawˇ Uˇziˆ suh ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha chi a shu aꞈ kuˬ le k'oˆ k'o, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve Iˉsaˍyaˆ aꞈ kuˬ ve ceˇ. Hk'aw hk'aw lo kuˬ ve le k'oˆ k'o, bon yehˬ awˬ hk'aw lo kuˬ ve ceˇ. Iˉsaˍyaˆ-oˬ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo laꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve le G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve, bon yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve bon k'aw jaw awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ ba sheˆ biˇ sheˆ chehˇ-aw law. Oˇ ve aꞈ nyi la k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh Iˉsaˍyaˆ kaꞈ ma te le k'oˆ k'o, bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh yawˇ mawˇ awˬ hk'e awˬ mui-a ve ceˇ k'oˆ ve, mui-a ve teˇ yanˇ htaˇ, k'aw jaw hk'oˆ lo nyi piˇ-a leh meh, po htoˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a cawˬ caweh awˬ g'euˆ ba jaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha mui-a ve yawˇ ve laꞈ mehˍ laꞈ sha awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ meh, toˍ laꞈ k'uˉ hkawꞈ maˬ hkawꞈ maˬ nawꞈ-a leh awˬ hk'e chehˇ-a law ceˇ. Toˍ laꞈ k'uˉ nyiˇ maˬ chi awˬ hk'e mehˆ hpfuhˇ-a beh-a law. Toˍ laꞈ k'uˉ nyiˇ maˬ chi awˬ to-a beh-a law. Toˍ laꞈ k'uˉ nyiˇ maˬ chi awˬ hk'e ponˬ tuˬ awˬ pon yehˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hui chi gu chehˇ law ceˇ. Hk'e te leh yawˇ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Iˉsaˍyaˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ zuhˆ k'ai tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve aˬ hpeuꞈ mawˬ chehˇ law ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Iˉsaˍyaˆ chi oˇ hk'e le g'a mawˬ-a laˇ ve teˇ pawˆ tiˉ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw lo htaꞈ te leh k'o kawˆ jaˇ-oˬ yoˬ. Po htoˇ ve, G'uiˬsha meh awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve law mehˍ. G'uiˬsha chi ngaˬ kuˬ ve chi naˬ taweh maˇ heˆ law mehˍ. Yawˇ hk'aˬ ma ma kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve ngaˬ maˍ laˇ tcuh gaˇ, maˍ laˇ gaˇ ve pa taw leh ngaˬ kuˬ ve law vaˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ pawˆ tawˆ la ve, ngaˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'aˇ nuˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve kaꞈ, teˇ pawˆ tiˉ shiˍ la ve law. Chi pa taw yawˇ dawˇ haˍ la ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ pa taw leh yaꞈ kuiˬ cawˬ ve naˉ, yaꞈ kuiˬ oˇ ve chi aˬ ma le. Ngaˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ, chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yaw tawˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yaw chehˇ ve chaw geh teˇ geh ngaˬ chehˇ ve pa taw, ngaˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve chaw maˇ heˆ G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ chehˇ ve k'aw jaw k'oˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ kuˬ laˇ ve pa taw, yawˇ g'a gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ maˇ daꞈ kehˬ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi, Iˉsaˍyaˆ yawˇ awˬ to Iˉsaˍyaˆ liꞈ teˇ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha chi chaw yaˇ aˬ htoꞈ ma te leh, shinˉ nyi k'o bon yehˬ k'ai mehˍ, shinˉ nyi k'o bon yehˬ k'ai mehˍ k'oˆ leh kuˬ ve le k'oˆ ve chi, yaꞈ sheh Iˉsaˍyaˆ hk'e yoˬ law. G'uiˬsha hk'aˬ ma kanˇ paˆ uiˍ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ pehnˇ uiˍ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le aꞈ teˇ yanˇ le le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh, ga laˇ tuˬ ve laꞈ sheh che chehˇ ve k'oˆ ve, oˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aꞈ ngaˬ hui a shiˍ tcuh gaˇ ve pa taw leh, bon yehˬ lo G'uiˬsha chi ngaˬ hui a kuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi a shu Iˉsaˍyaˆ ve awˬ co-e teˇ k'o yawˇ awˬ to hk'a tawˍ leh G'uiˬsha k'aw jaw k'oˆ mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ, awˬ shiˉ teˇ shiˉ ve awˬ kaˇ saˍ pa awˬ hk'aw lo bon yehˬ laˬ ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha mawˬ tuˬ le, G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve mehˆ shiˍ nyi leh a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ hkawˇ yehˬ k'a k'ai ve awˬ hk'aw lo nawˬ na k'o, oˇ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ lawn hk'aˬ ma ma uiˍ ve, hk'aˬ ma ma daꞈ jaˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha tawˇ yaw chehˇ ve. Yaꞈ sheh htaˇ bon lawˬ k'ai kuiˬ, aˬ htuˉ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi ma cawˬ kaˬ lo cawˬ a k'o, G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ geh gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, loˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ga laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ htaˇ hk'a meuꞈ liꞈ 18 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'aw hk'awꞈ daꞈ ve 428 awˬ hk'aw lo nyi, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi, g'aw k'ai ve shu awˬ lawn maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha awˬ lawn ceh tiˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh bon yehˬ laˬ ve, bon yehˬ laˬ ve k'oˆ ve chaw, a hk'e le laˬ guiˇ ve maˇ heˆ. Laˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, laˬ leh awˬ tuˉ shaˍ awˬ yanˇ ceh te shu aˉ leh k'oꞈ-e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha kuˬ ve maˇ heˆ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ. Bon yehˬ laˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ a leh, G'uiˬsha hk'aˬ ma ma awˬ lawn uiˍ ve, G'uiˬsha uiˍ jaˇ uiˍ jaˇ uiˍ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ, G'uiˬsha aꞈ kehˉ uiˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ aꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi, G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ bon yehˬ lo kuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, Iˉsaˍyaˆ ve awˬ lawn aꞈ g'aw nyi k'o ngaˬ hui chi hk'e g'a shiˍ hpehꞈ-aw. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Iˉsaˍyaˆ bon yehˬ awˬ hk'aw lo kuˬ ve, G'uiˬsha mawˬ a leh hk'e yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ yawˇ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ mawˬ la ve k'oˆ ve, chaw yaˇ awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Biˇ lawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ a cawˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo mui a ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn aꞈ ca k'awꞈ dawˇ, G'uiˬsha leh ngaˬ hui aꞈ tehˆ daꞈ nyi k'o, a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍyaˆ hk'a shuˍ ngaˬ hui meh g'aˇ nuˇ jaˇ ve chaw law, ngaˬ leh chaꞈ chiˆ jaˇ ve maˇ daꞈ kehˬ ve chaw law k'oˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ maˇ keunˍ lawˬ lawꞈ ve chaw, G'uiˬsha shawˍ baˬ laˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ a cawˬ. Laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ G'uiˬsha mawˬ a ve ceˇ. Awˬ lawn k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, teˇ yanˇ 11 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve le awˬ hk'aw nyi, G'uiˬsha lehˬ, Daˍviˆ kehˬ ve G'uiˬsha lehˬ, daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo, daꞈ kehˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ. Yaꞈ nyi hk'e le, yaꞈ nyi kaꞈ chi kuiˬ a chehˇ a ve G'uiˬsha. Aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha yaꞈ nyi hk'e le awˬ kaˍ awˬ nu maˇ k'ai le, teˇ kaˬ le kaꞈ chehˇ a. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo chehˇ a ve k'oˆ ve awˬ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi chehˇ ve ceˇ. Yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le k'oˆ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e yawˇ nyi chehˇ ve ceˇ. Hk'e te ngaˬ choˬ kaˬ lo huˉ a ve bon yaˇ shiˉ yaˇ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te chehˇ le k'oˆ ve, nawˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ a ceh, nawˬ hui ve mehˆ shehˍ ceh nyi k'o ngaˬ shiˍ-aw. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hawˉ paˆ laꞈ sheh te chehˇ ve, kuiˬ sheh te chehˇ ve ngaˬ a laꞈ g'a a shiˍ g'a. G'uiˬsha maˇ te le, nawˬ ve nyi ma aˬ htoꞈ ma dawˇ chehˇ ve htaꞈ taˍ leh hk'a peu-eˬ shiˍ a ve ceˇ. Hk'e pa taw yawˇ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ kuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui aꞈ shawˍ baˬ tuˬ ve, ngaˬ hui aꞈ naˍ mvuh naˍ taweh k'oˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Iˉsaˍyaˆ k'oˆ ve yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te leh venˇbaˆ ponˬ tuˬ te laˇ leh k'oˆ k'o, tuˉ tanˇ tuˬ ve k'aw jaw hk'oˆ lo ve a miˍ shiˉ g'aꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ce nuˇ laˇ leh yawˇ ve mawꞈ k'aw hk'a te dawꞈ laˇ ve ceˇ. Hk'e te dawˬ laˇ ve pa taw leh yawˇ chaꞈ chiˆ jaˇ k'oˆ ve maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw chehˇ ve k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ chehˇ oˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e ponˬ k'ai mehˉ k'ai leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le, venˇbaˆ hpehˇ hk'a peuˬ tehꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi chi hk'e te k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ caˇ laˇ paˇ ve mehˬ. 78 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ geh lo laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le aꞈ, ha k'aˉ piˇ tuˬ awˬ pon kuˬ ve ceˇ. Ha k'aˉ piˇ tuˬ ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ bawˬ chehˇ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma nyi ma maˇ sha kuiˬ cawˬ chehˇ le, nawˬ hk'aw lo hteꞈ laˇ maˇ g'a ve, behˬ faˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Awˬ vuiˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve k'aw jaw, G'uiˬsha ve hkui paˇ lo yuˬ teh tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha cawˬ nawˬ aꞈ laꞈ sheh hk'e te chi a leh ha k'aˉ la tuˬ awˬ pon nawˬ aꞈ kuˬ ve ceˇ. Nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui aꞈ kuˬ ve le. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a la tuˬ yoˬ k'o, lehˬ maˇ te luˬ piˇ ceˇ laiˉ pawˆ yawˇ hui aꞈ nyi ma zuhˆ ve kaꞈ yeunˇ hkanˍ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve, bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo kuˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shu yawˇ law yawˇ cawˬ ve le. Lehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e, teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ nyi gaˇ ve pa taw leh bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e yehˬ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ maˇ suh ve pa taw leh yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh chehˇ a k'oˆ ve, shu awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'ai maˇ k'ai maˇ yawˇ gaˇ k'oˆ ve chaw teˇ ceuˬ kaꞈ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'e ngaˬ yehˬ shaw a k'oˆ leh, teˇ shiˉ laˬ kaꞈ shaw gaˇ ve, nyiˇ shiˉ laˬ kaꞈ shaw gaˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, bon yehˬ maˇ k'ai kaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ aˉ hk'aw lawˬ puiˉ a k'oˆ leh, a shu yawˇ law yawˇ te leh nyi ma uiˍ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ law. Bon yehˬ maˇ k'ai na ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ pa taw leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui aꞈ bon yehˬ k'ai tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve mehˬ. Yehˬ miˉ hpaw a ve law. Chaw paˇ teˇ hpeꞈ, chaw paˇ teˇ hpeꞈ oˇ hpeꞈ lonˉ hpaw ve, bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ awˬ pon yehˬ miˉ hpaw a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo yehˬ miˉ maˇ hpaw leh yehˬ miˉ hoˆ leh bon lawˬ maˇ g'a ve awˬ nyi awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Ponˬ laˬ ve nyi, Covid kaꞈ laˇ ve 19 ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon yehˬ a shu ca laˬ e le. Laˬ tuˬ taˇ k'oˆ teˇ yehˬ k'ai leh k'awꞈ e k'o kaꞈ oˇ teˇ yehˬ yawˇ a naˍ hpfuhˇ hk'awꞈ laˇ ve hkiˉ ve maˇ heˆ laˇ. Hk'e k'o aˬ htoꞈ ma te le, a shu hk'e ceh tiˉ cawˬ leh te caˇ te dawˬ leh hpiˆ chehˇ ve. Yaꞈ nyi k'o hk'e bon yehˬ g'a laˬ ve k'o hk'a maˇ maˇ ha lehˬ tuˬ cawˬ e le. Le, a shu yawˇ law yawˇ a te leh nyi ma uiˍ leh awˬ hk'e aˉ hk'aw ceh chehˇ leh, a shu yawˇ ve a loˍ ceh te chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha lehˬ bon yehˬ awˬ lawn hk'aw lo maˇ laˬ tuˬ ve awˬ nyi k'awꞈ gaˬ la tcuh tuˬ ve ceˇ. Cawˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, chaw teˇ g'aˇ le le cawˬ, a shu yawˇ law yawˇ cawˬ ve k'o, htaˇ te leh bon yehˬ maˇ k'ai le. Le, k'ai a, pawehˇ cawˬ shiˉ htaꞈ k'ai a k'oˆ ve, pawehˇ cawˬ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ cawˬ. Htaˇ te leh bon yehˬ maˇ k'ai le. Awˉ lawˉ pui teˇ shiˉ maˇ k'ai pa taw, nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ k'ai, shehˆ shiˉ kaꞈ awˇ shiˉ kaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ k'ai ve, k'ai bawˬ a k'oˆ ve, nawˬ k'ai k'oˆ ve. Htaˇ te leh bon yehˬ maˇ k'ai le, aˬ htuˇ awˬ nyi awˬ e awˬ nyi k'ai a, awˬ pa awˬ nyi k'o ngaˬ k'ai tuˬ ve nawˬ aˉ hk'aw chehˇ k'oˆ ve chaw aꞈ k'awꞈ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh bon yehˬ maˇ k'ai le, bon yehˬ awˬ hk'aw lo caˍ ve tawˇ ve awˬ nyi gaˬ la k'o ngaˬ k'ai a. Chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ cawˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw awˉ lawˉ pui teˇ maˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ chehˇ ve mehˬ. Ka te uiˍ leh mawˇ pfuhˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oꞈ ce. Hk'e k'o, bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ g'a ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha piˇ a ve, bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ g'a ve ha lehˬ puiˉ ve nyi ma kaꞈ G'uiˬsha dawˇ a laˇ ve. Hk'e k'o ponˬ laˬ ve, chi ha pa chi teˇ maˬ nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ a pa suhˉ k'awꞈ nyi le. Hk'e miˬ guiˬ sheˍ lo ngaˬ k'ai ve, oˇ k'ai leh k'awꞈ yaꞈ la ve, mehˬ saiˉ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'uiˬ maˇ chehˇ sha k'oˆ leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'ai leh bon lawˬ piˇ ve, guiˬ sheˍ teˇ yehˬ mehˬ saiˉ teˇ yehˬ, mehˬ saiˉ ve teˇ yehˬ leuˉ heh jaˇ. Awˬ lawn k'o, caˇ kaˆ hpehꞈ ve le, caˇ kaˆ k'oˆ ve awˬ siˉ choˬ hpehꞈ pa taw caˇ kaˆ luˬ jaˇ ve, ca pa taw awˬ laˇ shiˍ oˇ ve g'a tsuhˇ ve, tsuhˇ ve pa taw leh awˬ hk'e a ma te le k'oˆ k'o, siˉ choˬ heh jaˇ pa taw mehˆ shiˍ hpaw kaꞈ mehˆ shiˍ k'oˆ e te kaꞈ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ puiˉ ve, kuiˬ shehˍ nyi paˇ cawˬ kaꞈ kuiˬ shehˍ maˇ juˇ puiˉ ve, oˇ hk'e ca ca a shaꞈ k'awꞈ nyi k'o 50 hpaˇ tiˉ ve, oˇ hk'e ca ca gaˬ ve, yehˬ a viˉ ma chi teˇ g'aˇ ve awˬ lawn ca k'awꞈ dawˇ nyi k'o, le mehˬ saiˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le ce Grace Church k'oˆ ve, Lehˬ oˇ kaˬ lo yawˇ bon yehˬ, yawˇ bon yehˬ taˆ ve, bon yehˬ k'ai ve k'oˆ k'o leh maˇ bawˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ yoˬ. Lehˬ bon te hkehˉ te ve shinˉ nyi ve awˬ yanˇ Korea teˇ hpaˍ laˬ leh Liꞈ hpu maˍ ve k'oˆ k'o leh yawˇ lehˬ oˇ gaˬ ve yoˬ. Te caˍ te taw tuˬ ve laˇ, bon hkawˇ maˍ tuˬ henˇ tuˬ ve laˇ k'oˆ ve, hk'a htaˆ kaꞈ ready cawˬ ve k'oˆ ve bon yehˬ k'oˆ ve maˇ bawˬ puiˉ ve teˇ hpawˇ lo k'o, mehˬ saˇ shiˉ yoˬ lawˇ hk'aw lo kaꞈ kanˉ te leh, yaꞈ hk'aˇ yawˇ kuˬ viˉ hpehꞈ ve chaw paˉ hpawˇ lo k'awꞈ nyi na yawˇ naˬ leh, naˬ ve awˬ yanˇ hk'aw lo bon yehˬ hk'aw lo k'ai maˇ gaˬ ve. Oˇ kaˬ lo maˇ gaˬ ve awˬ yanˇ hk'aw lo, aˉ nyi aˉ awˬ naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo ceh tiˉ suh-oˬ law. Lehˬ G'uiˬsha yuˬ hk'aw k'ai-oˬ law. Hk'e k'o awˬ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ chi, mawˬ mawˬ mehˬ saˇ ve bon yehˬ k'oˆ ve yawˇ yehˬ leh k'ai k'awꞈ k'awꞈ tcuh huˉ ve, lehˬ hk'a htaˆ kaꞈ yehˬ miˉ hpeꞈ hoˆ-a ve k'oˆ ve maˇ cawˬ, hpaw-a ve hk'e le ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ chehˇ sha cawˬ sha leh bon yehˬ lo k'ai ve maˇ chehˇ sha kaꞈ, a yehˇ yehˇ juˇ leh bon yehˬ k'ai ve, ponˬ laˬ htaˇ k'ai-a ve chaw leh chi teˇ hkui awˬ suh kuˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo te ve, a ngeu taˇ k'oˍ hk'aw lo keu-a ve leh maˇ shuˍ daꞈ-oˬ. Ponˬ laˬ htaˇ G'uiˬsha chehˇ sha cawˬ sha leh a leh a k'a ve k'awꞈ k'ai tcuh laˇ ve law. Yawˇ kaꞈ a bawˬ-e. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi aˉ nyi haˉ awˬ naˍ riˍ hpaˇ suh ve awˬ yanˇ te leh yawˇ hui ve yehˬ maˇ k'ai pa taw, lehˬ mehˬ saˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo chiˇ keu-a ve, aˉ nyi a bon lawˬ, yaꞈ nyi bon lawˬ shawˉ pawˍ htaiˇ tuˬ tuˬ naˉ. Hk'e k'o suh ve, suh ve oˇ hk'e liˇ gaˬ laˇ k'o, hk'awꞈ nyiˇ pawˆ pawˆ bon yehˬ k'awꞈ k'ai tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ sheˍ le. Chi ve aꞈ tehˇ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve chaw aꞈ maˇ k'oˆ, bon yehˬ laˬ bawˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ, bon yehˬ laˬ tuˬ awˬ lawn laiˉ lawn aꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha bon yehˬ te k'ai tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Lehˬ ngaˬ hui chi teˇ shiˉ shaꞈ taˇ awˬ hk'aw lo, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ, bon daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve laˇ piˇ awˬ nyi htaˇ yawˇ oˉ k'oˍ peu ve awˬ liˇ a yawˇ te ve maˇ heˆ laˇ, awˬ nyi lonˉ hpehꞈ pa taw, nyi maˇ jawˬ maˇ hkehˇ caꞈ poˬ la laˇ leh nawˬ na te leh hpehˇ ce piˇ leh oˇ bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hk'a dehꞈ meuˇ leh G'uiˬsha a yonˍ piˇ-oˬ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ pawˆ teˇ suhˍ hpoˆ peu-eˬ maˇ heˆ le. Yawˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve shaˉ hoꞈ lonˉ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ hteh chiˇ leh awˬ hk'e awˬ to pui ceh tuˉ-e meuˬ ve. Oˇ hk'e liˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ gaˬ la tehꞈ hk'aˬ hk'e ca k'oˆ g'a tuˬ le. Hk'e pa taw G'uiˬsha k'oˆ ve, ngaˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ geh laˬ-oˬ mehˍ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve mehˍ k'oˆ ve pa taw, bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve k'oˆ ve chaw, a hk'e le awˬ yanˇ ca te shu la ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon yehˬ lo k'ai ve dawˇ lawˬ kuiˬ k'oˆ ve chi, a ma pa taw-e le. Ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve nyi ma pfuhˇ laˇ leh bon yehˬ laˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e pfuhˇ laˬ ve k'oˆ ve, oˇ laˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve, bon yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ to peu chi tuˉ-e meuˬ ve yaꞈ hk'aˇ nyi ma shaꞈ awˬ baˬ k'ai tcuh hk'e jaˇ k'oˆ ve laˇ. Awˬ baˬ chaw k'ai tcuh ve, oˇ k'ai tcuh ve, chaw k'ai tcuh, oˇ k'ai tcuh chehˇ ve. Hk'e pa taw G'uiˬsha heuˆ gaˇ caˇ ve chaw, nawˬ awˬ to k'oˆ ve aꞈ kehˉ nawˬ ve nyi ma shaꞈ pfuhˇ ve laˇ leh ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve le Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nawˬ ve nyi ma shaꞈ awˬ hk'aw lo keu laˇ gaˇ jaˇ k'oˆ ve. Hk'e pa taw nyi ma shiˍ pfuhˇ laˬ pfuhˇ laˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw kaˬ lo meuˬ ve chaw paˉ kaꞈ hk'a biˇ, chaw paˉ hk'a biˇ, chaw paˉ hk'a biˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw kaˬ lo k'oˆ chehˇ teˇ hkui ceh ngaˬ hui ve hk'aˬ k'ai tcuh le ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ coˇ teˇ te peˬ taˍ awˬ yawˬ ehˉ geh gaˬ chehˇ leh naˍ sheˍ a laˇ. Yuˬ hk'awꞈ-a, chaw co hpoˆ-a le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve nyi ma chi aˬ htoꞈ ma k'ai tcuh gaˇ le. Oˇ oˇ teˇ k'ai tcuh gaˇ ve k'oˆ ve, k'ai chehˇ ve, tuˉ-e meuˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ to tuˉ-e meuˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'e aˉ hk'aw shaw chehˇ-aw ce. Aˉ hk'aw gaˬ-oˬ ve, awˬ lawn k'o chaw laꞈ shawˉ htaˇ laˬ htaˇ awˬ hk'e mvuhˇ cha chiˇ-a mvuhˇ cha lehˬ k'oˆ ve, teˇ shaˍ g'uˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ mvuhˇ yeˬ htehˇ-a te leh pa taw leh shaˍ kuˬ htaw huˉ-a ve k'oˆ ve, aˉ hpeꞈ huˉ-a ve k'oˆ ve, maw huˉ-a ve k'oˆ ve, poˬ htaw nehˆ poˬ hehˉ k'oˆ ve le, naˍ shiˉ bon bon maˍ ve k'oˆ ve, a ciˉ kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ loꞈ. Mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ-a pa taw aˉ hk'aw shaw chehˇ ve nyi ma shiˍ, teˇ hpaˍ nyi ma shiˍ chi awˬ to peu awˬ chaw meuˬ-a ve, yaꞈ hk'aˇ, oˇ, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ k'ai-a, ma mvuhˇ miˬ k'ai-a, awˬ lawn k'o awˬ chawˇ leh Messenger awˬ hk'aw lo cheˇ daꞈ ve, WeChat awˬ hk'aw lo cheˇ daꞈ ve nyi ma chi oˇ k'ai tcuh ve k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw kaˬ lo bon lawˬ peuˬ-a k'o hk'aˬ teˇ kaꞈ k'ai tuˬ ve, geh tuˬ ve, hk'aˬ teˇ kaꞈ caˇ k'o mehˍ tuˬ ve hehˉ k'oˆ ve, စီမံကိန်းဆွဲ chehˇ ve ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma chi meuˇ ceˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo caˇ daꞈ ve awˬ te teˇ hpaˍ ca tcuh chehˇ ve ceˇ. Chi teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chaw kaˬ lo peuˬ-a k'o hk'e, yaꞈ nyi mvuhˇ cha lehˬ ve shawˉ pawˍ kaꞈ, mvuhˇ cha lehˬ k'o hk'e ngaˬ ti mi hk'aw k'ai tuˬ ve, heh hk'aw k'ai tuˬ ve, lehˬ hk'aw k'ai tuˬ ve, yaꞈ k'aw tawˆ-e tuˬ ve k'oˆ ve chaw kaˬ lo meuˇ-a leh nyi ma chi စီမံကိန်းဆွဲ chehˇ-oˬ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ-e, chaw kaˬ lo meuˇ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve nyi ma chi zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve. Ngaˬ hui liꞈ henˇ htaˇ k'o hk'e mehˉ duiˉ saˍ laꞈ ma kawˆ jaˇ leh saˍ ma naˉ nuˉ aꞈ htawˆ keu suhˉ tsuhꞈ hk'e jaˇ leh, zuhꞈ muiˉ geuˬ jaˇ kaꞈ hk'e te leh tuˉ-e mui leh mehˉ tuˉ-e chi hk'e te leh zuhꞈ muiˉ k'a ve k'oˆ le. Saˍ ma laꞈ law chaw a yeˇ suhˉ laˇ htaˇ nawˇ la ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi chaw kaˬ lo mui-a ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ to tuˉ-e mui-a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve nyi ma chaw a ma te le, awˬ baˬ hpehˇ peuˬ pa taw chaw maˇ gaˬ. Chi pa taw le, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ lawn teˇ maˇ caˇ pehˍ awˬ hk'aw lo ve leh awˬ lawn teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ pawˆ htaˇ, G'uiˬsha chi ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ tcuh peu piˇ-a ve ceˇ saˍ laꞈ-oˬ, bon yaꞈ shiˉ yaꞈ teˇ g'aˇ paˇ piˇ-a, paˇ piˇ-a. Htaꞈ te tuˬ ve le G'uiˬsha-oˬ, hk'awꞈ nawˉ chi ve teˇ nyi, chi ve teˇ yanˇ, chi teˇ ti awˬ hk'aw lo laˬ k'oˆ piˇ haꞈ. Keu tuˬ ve kaꞈ yuˬ veu laˇ k'oˆ piˇ haꞈ. Awˬ lawn k'o nawˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a jaw ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ piˇ laˇ tuˬ ve cawˬ k'oˆ piˇ haꞈ. Saˍ laꞈ paˇ tcuh ve ceˇ. Oˇ ve teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw laˬ ve, awˉ lawˉ peuˇ laˬ ve chaw teˇ g'aˇ chaw aˬ htoꞈ ma yuˬ la leh k'oˆ k'o hpu hkehˇ ng'uiˬ hpaˍ la neˇ le hpfuhˇ-e ve, oˇ htoꞈ ma naˇ maˇ hteh hpfuhˇ-e ve taˇ laˬ ve ceˇ. G'uiˬsha-oˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ keu laˇ k'oˆ ve pa taw keu laˇ lawˬ k'oˆ leh taˇ leh g'uˇ suhˍ g'aˇ ve G'uiˬsha chi hkawnˍ k'oˆ leh keu piˇ-a ve ceˇ. Oˇ ve hpaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh jaˇ naˉ teˇ pawˆ lehˬ yawˇ yaꞈ nyi yuˬ laˬ ve cawˇ jaˇ-oˬ k'oˆ leh keu piˇ leh yuˬ leh aˉ hk'aw gaˬ leh, maˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ law ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha na ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ keu laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ aˉ hk'aw gaˬ leh nyi nyi leh maˇ cawˬ law k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e hpehꞈ g'a ve le. Nawˬ ve hpu hkehˇ chi awˬ htaꞈ hpawˇ ceh daꞈ ve law, awˬ hk'aw hpawˇ k'o chaꞈ chiˇ jaˇ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi nawˬ htaꞈ maˇ keu k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve ceˇ. Nyi ngaˇ teˇ g'aˇ hto peuˬ lawˇ ma na ma htehꞈ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ keu-a k'oˆ ve, G'uiˬsha kaꞈ hk'aw k'oˆ leh keu piˇ-a ve ceˇ. Keu piˇ-a leh yuˬ leh k'oꞈ-e ve, k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ k'aw k'aˉ lo a ciˉ a ciˉ a ciˉ a ciˉ jaꞈ laˇ leh aˉ hk'aw gaˬ leh, nyi a nyi leh teˇ chiˉ a cawˬ law awˬ hawˉ nyi a nyi leh hk'e k'awꞈ k'oˆ-e te-a law ceˇ, pawˍ-a law ceˇ hto peuˬ lawˇ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ keu laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi ma ma ve nyi teˇ mehˍ maˇ cawˬ law. Eˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ceˇ. Ngaˬ piˇ laˇ ve lehˬ awˬ daꞈ daꞈ chi ma ma, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi nawˬ htaꞈ maˇ keu, mvuhˇ haw hk'aw lo ceh meuˆ leh awˬ hk'e hpu liꞈ pehˇ liꞈ shaw hpehꞈ peuˬ ve k'oˆ piˇ ve ceˇ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ ve ceˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ keu-a k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ chiˉ keu tuˬ kaꞈ a yuˬ laˇ mehˍ G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ cawˬ ngaˬ ve nyi ma shehˍ yuˬ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, co-e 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 ngaˬ ve nyi ma shehˍ yuˬ laˇ ve k'oˆ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'oˆ maˍ piˇ ve ceˇ. G'uiˬsha nyi piˇ-a leh yawˇ ve nyi ma shawˍ hk'aw lo mehˆ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hk'a maˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a biˇ oˇ nyi ma shehˍ hk'aw lo cawˬ-a law ceˇ k'oˆ ve. Hk'e te leh G'uiˬsha chi-oˬ, ngaˬ ve yaˇ-oˬ, nawˬ lehˬ na yuˬ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law. Chi pa taw leh ngaˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ keu laˇ tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi chaw kaˬ lo hk'a biˇ cawˬ ve pa taw leh, cawˬ ve awˬ bon oˇ ve awˬ hk'aw lo 30 pun 60 pun 100 pun ve awˬ bon shinˉ maˇ maˇ k'awꞈ maˇ la pun leh, nawˬ awˬ bon co co yeˬ piˇ-oˆ mehˍ k'oˆ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ keu piˇ-a ve ceˇ. Awˬ lawn chi shehˆ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma heˆ kuiˬ cawˬ kuiˬ cawˬ-e le. Yaꞈ nyi nyi ma shiˍ pfuhˇ laꞈ pfuhˇ laꞈ k'oˆ ve chi yoˬ. Liꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw lo tuˉ-a mui-a leh zuhꞈ muiˉ kaꞈ taˇ jo chehˇ, ha kaꞈ taˇ muiˬ chehˇ, tawˇ oˉ k'oˍ ceh daꞈ leh tawˇ kaꞈ taˇ yaw daꞈ chehˇ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Chi teˇ shiˉ awˬ pon yaw laˇ ve, chi teˇ shiˉ awˬ pon maˍ laˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, gu-a ve chi awˬ hk'e bon lawˬ leh chiˇ-a leh gu-a ve ngaˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ leh hk'e le nawˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve. Yaˇ pa taw leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. 119 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ 93 awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ baˬ taˇ, chi a baˬ taˇ chi yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh maˇ baˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve. Yaˇ pa taw leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ awˬ pon yaꞈ k'aw hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ pon mehˬ jaˇ ve pehˇ g'uiˬ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ pon saˍ laꞈ hpehꞈ ve, hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ awˬ bon awˬ shinˉ oˇ ve teˇ hpaˍ g'a leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le naˍ la gawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ-oˬ geh k'ai ve, saˍ laꞈ-oˬ geh k'ai laˇ k'o, a naˍ leh chaꞈ nyi tehˆ nyi leh a naˍ hawˍ ve naˆ tsuhˇ suhˍ ceuˬ hiˉ ceuˬ, ngaˇ ceuˬ hiˉ ceuˬ piˇ-a laˇ k'o, chi ve chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ pawˆ dawꞈ mehˍ, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ nyi pehˍ mehˍ, peuˬ aˉ k'o ca k'awꞈ maˍ la mehˍ k'oˆ ve, piˇ-a laˇ ve naˆ tsuhˇ shiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve saˍ laꞈ-oˬ a hk'e le piˇ laˇ ve mehˍ. Dawˬ piˇ-a ve pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve a naˍ a gawˬ chaw yaˇ te tuˬ chehˇ ve a naˍ hk'a peu-eˬ naˆ tsuhˇ ve te leh beuꞈ tawˆ-a laˇ ve yoˬ. Tawˍ baˬ laˇ ve, Oˇ ve hk'a shuˍ ve naˆ tsuhˇ oˇ ve a pa taw leh ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ loˍ ve law k'o, awˬ g'aˇ awˬ suhˍ loˍ ve k'o awˬ suhˍ, a laˬ, mvuhˇ haw loˍ ve k'o mvuhˇ haw yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu leh naˆ tsuhˇ a cuˇ leh kanˇ paˆ piˇ laˇ chehˇ ve. Chi ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, shinˉ nyi k'o nyi ma shehˍ pfuhˇ laˇ leh awˬ hk'e bon hkawˇ na la na la k'oˆ ve, bon hkawˇ htaꞈ g'a na ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, maˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ a Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a te leh tsuhˇ baˬ laˇ chehˇ ve, yuˬ baˬ laˇ chehˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ na ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ chehˇ ve, yeˬ la tcuh laˇ chehˇ ve k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ shiˉ le le bon yehˬ laˬ ve k'oˆ ve, awˬ hkiˉ awˬ ngaˇ ceh te leh laˬ tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve aꞈ kehˉ, oˇ ve teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ bon yehˬ k'ai ve chi teˇ g'aˇ awˬ pon law te leh ngaˬ bon yehˬ k'ai ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ leh bon yehˬ laˬ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn k'o G'uiˬsha k'oˆ ve, teˇ shiˉ hkawꞈ nyi awˬ nawˬ htaꞈ piˇ awˬ ve ceˇ, leuˉ awˬ nu teˇ nyi chi awˬ ngaˬ ve awˬ pon g'a fuiˍ teh ve k'oˆ ve pa taw hk'aw g'a la ve le. Bon k'aw jaw hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ chehˇ kuiˬ lo g'a laˬ ve k'oˆ ve, hk'e pa taw leh bon yehˬ g'a laˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e taˍ cawˇ leh shinˉ nyi k'o, ha lehˬ jaˇ ve nyi ma taꞈ hk'aˆ veuꞈ deh maˇ k'ai gaˇ k'ai g'a k'ai ve k'oˆ ve, meuˇ chiˇ nyi te leh hk'e, juˇ jiˇ jaw jiˇ te leh, keu sheh kaꞈ teˇ peˍ teˇ peˍ te leh, leh oˇ ve teˇ g'aˇ laˬ pa taw oˇ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ leh ngaˬ g'uˇ suhˍ mui a leh pa taw leh ngaˬ bon yehˬ oˇ ve teˇ nyi taˍ leh maˇ k'ai k'oˆ ve taˇ te. Ha lehˬ ha k'a cawˬ piˇ nyi ma bon yehˬ g'a laˬ ve pa taw leh, nyi ma teˇ maˬ shehˆ chi suhˍ pawˆ piˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, nawˬ ve ha lehˬ tuˬ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh caˇ tuˬ laˇ ce. Ha lehˬ ve heuˆ gaˇ ve teˇ g'aˇ shu kaꞈ leh, maˇ ha lehˬ ve a shu kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ. Hk'e pa taw bon yehˬ awˬ hk'aw lo g'a laˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon yoˬ. G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ tehꞈ, chi awˬ bon yehˬ suhˉ chiˇ aꞈ htaˇ yehˇ ve hpu liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ pehˬ kaꞈ, yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ. Bon yehˬ laˬ ve teˇ pawˆ le nyi ma hk'a pfuhˇ pfuhˇ e te leh laˬ, nyi ma kehˬ te leh laˬ, nyi ma ha lehˬ ha k'a te leh laˬ, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo haw chiˇ awˬ moˍ te leh nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo lehˬ shu aꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ venˇbaˆ pfuhˍ a te leh laˬ k'o, chaw yawˇ a ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve mvuhˇ haw hk'aw ceh mehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve. Hk'e pa taw shehˆ maˬ teˇ maˬ daꞈ ve kehˬ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kehˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ ve dawˇ law kuiˬ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ g'aw chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ce. Liꞈ htaiˇ miˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve a suhˍ suhˍ awˬ hk'aw lo e nyi ve chi, bon maˍ ve zuhꞈ jaˇ teˇ k'o maˇ k'oˆ laˇ hk'e sheˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ ve zuhꞈ jaˇ leh, teˇ nyi teˇ shiˉ teˇ shiˉ zuhꞈ e laˇ ve ce, zuhꞈ mehˉ k'ai laˇ ve ce le. Zuhꞈ jaˇ ce bon lawˬ ve. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo, aˉ hk'aw lo a shu yawˇ hk'e yawˇ ti taˆ, a shu yawˇ hk'e yawˇ bon lawˬ ve awˬ lawn cawˬ ve. Teˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve cawˬ ve. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ bon yaˇ shiˉ yaˇ chi maˇ hpawnˬ poˆ a la leh, ngaˬ ve awˬ lawn yawˇ ve awˬ lawn yawˇ ve awˬ lawn lawˬ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hpeuꞈ tawˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ ve. Chi pa taw zuhꞈ ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ daꞈ gaˇ dawˇ k'o, bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ ve nyi ma shaˍ hk'a dehꞈ sha tiꞈ te leh yehˬ miˉ hpaw aꞈ k'oˆ piˇ a ve le. Awˬ hk'e k'oˆ piˇ a ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, saˍ laꞈ bon lawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, maˇ caˉ daꞈ hk'e k'awꞈ nawˉ ngeh leh, shu a meˍ k'oˆ laˇ k'o, chiˇ ehˍ nawˇ la ve chaw caˇ laˇ awˬ hk'aw lo paˇ leh naˍ. Oˇ hk'e k'o lehˬ awˬ bon maˇ cawˬ. Chiˇ mvuh ce, saˍ laꞈ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve nawˬ hui kaꞈ chiˇ mvuh le. Yawˇ lawˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve meh hk'a hawehꞈ hpehꞈ chehˇ law. Yawˇ lawˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui meh maˇ hpehꞈ a sheˍ ve law. Chi pa taw leh nawˬ chehˇ kuiˬ nawˬ chehˇ leh, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ, teˇ yehˬ tawˍ teˇ yehˬ chiˇ mvuh k'oˆ ve. Yaꞈ nyi awˬ moˍ lonˉ kaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le a hk'e le maˇ chiˇ baˬ. G'uiˬ baˆ hk'e yoˬ ce. Teˇ pawˆ pawˆ k'o mvuh tcuh laˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o k'awꞈ yaꞈ e tcuh laˇ ve le. Mvuhˇ nehˬ mvuhˇ nehˬ te leh awˬ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai tcuh laˇ ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw hkawˇ maˇ na leh nyi awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ nyi ma g'a cheꞈ naˍ ve. Oˇ ve teˇ nyi, oˇ ve teˇ hk'awꞈ, oˇ ve teˇ yanˇ gaˬ laˇ k'o hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve yehˬ k'a chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi teˇ naꞈ kaꞈ gu ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a seˍ maˇ pyeˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ nyi gaˇ ve. Oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ ve law k'o hpehꞈ tuˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chi teˇ hk'awꞈ chi nyiˇ haˉ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve hehˆ jaˇ ve g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Hpehꞈ tuˬ ve. maˇ hpehꞈ aˉ k'o maˇ ponˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha gu a ve hpehꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le, hpehꞈ peuˬ a laˇ k'o hk'e, ponˬ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ G'uiˬsha gu a ve ceˇ. Oˇ ve awˬ hk'e 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 20 awˬ hk'aw lo cawˬ ve jawˇmawˇ lonˉ Heˍsaˍkiˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ k'oˆ ve awˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve a htaˇ, naˬ hehnˇ jaˇ suh la paˇ neˇ-oˬ. G'uiˬsha chi tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ piˇ ve, k'ai-o, jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ a ca k'oˆ piˇ k'oˆ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa ca k'oˆ piˇ tuˬ ve le jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ na e la tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu a awˬ lawn k'o, nawˬ suh tuˬ yoˬ. G'a suh tuˬ ve ceˇ ca k'oˆ piˇ k'oˆ ve, po htawˇ, jawˇmawˇ lonˉ Heˍsaˍkiˆ naˬ ve hk'e taw taw hk'anˇ leh hpehꞈ bawˬ jaˇ-oˬ ve kaꞈ, chi hk'e le ve teˇ duiˬ peuˬ lawˇ ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh venˇbaˆ maˇ pfuhˍ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ leh, oˇ htaˇ Heˍsaˍkiˆ g'oꞈ pa hpawˇ law hpfuhˆ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ kanˉ te yeˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˉ te leh, nawˬ te tcuh laˇ gaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te taˉ peuˬ ve htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ-oˬ k'oˆ leh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'aˇ hteꞈ haw ve yoˬ ceˇ. Nawˬ te tcuh gaˇ ve kanˉ ngaˬ te-oˬ maˇ laˇ, maˇ te leh ngaˬ ve a shaꞈ nawˬ yuˬ hk'awꞈ a k'oˆ ve le. G'aˇ hteꞈ haw ve ceˇ. Yawˇ hoꞈ ve awˬ hkawˇ htaꞈ prophet Iˉsaˍyaˆ chi k'oˆ piˇ-a leh k'oꞈ-e ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ k'oꞈ-e leh hk'e maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ teˇ pawˆ prophet aˬ htoꞈ ma k'oˆ leh haˉ k'awꞈ k'ai, jawˇmawˇ geh k'awꞈ k'ai ceˇ. Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve Heˍsaˍkiˆ geh k'awꞈ k'oꞈ-e leh, yawˇ htaꞈ chi hk'e ca k'awꞈ k'oˆ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ pu lonˉ Daˍviˆ ve G'uiˬsha lehˬ, nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ leh, nawˬ ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ g'a mawˬ peuˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ gu na-e laˇ leh, shehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ bon yehˬ lo k'ai hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ 15 hk'awꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Na-e tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ ca k'awꞈ k'oˆ piˇ ceˇ. Iˉsaˍyaˆ k'oˆ piˇ ve, prophet Iˉsaˍyaˆ haˉ ca k'awꞈ k'oˆ piˇ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ htaꞈ, na-e ve gu na-e laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, na-e peuˬ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh shehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o hk'e bon yehˬ lo k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu laˇ. Bon k'oˆ leh awˬ bon awˬ shinˉ daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ, naˬ ve gu na-e ve teˇ nyi htaꞈ te leh 15 hk'awꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ca k'oˆ piˇ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e le yoˬ mehˍ. Le ngaˬ hui maˇ hpuˇ gaˇ kaꞈ dawˇ haˍ gaˇ ve hpehꞈ bawˬ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Hpuˇ peuˬ a laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha hk'awꞈ k'ai tcuh laˇ tuˬ le, bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai loˬ ngaˬ ve yaˇ-oˬ. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ le. Jawˇmawˇ lonˉ Heˍsaˍkiˆ hk'a shuˍ, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a hpuˇ tcuh laˇ ve maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ, G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn lehˬ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ yehˬ lehˬ nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chehˇ taˍ kuiˬ yehˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi g'a chehˇ ve lehˬ, awˬ nu ve chehˇ kuiˬ lo 1000 nyi g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw hui ve yehˬ lo g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo ngaˬ leuˉ leh huˉ taˍ gaˇ ve yoˬ. Le G'uiˬsha geh lo chehˇ gaˇ ve, awˬ baˬ hpawˇ lo hpehꞈ chehˇ ve, awˬ lawn awˬ taˇ teˇ hpaˍ ca k'awꞈ dawˇ nyi k'o, nyi ma cheꞈ naˍ ve, nyi ma g'a heuˬ ve hpehꞈ bawˬ ve, haw chiˆ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve aˉ g'uiˬ a awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ poˆ la htaˇ, awˬ baˬ lo 1000 nyi chehˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ nyi g'a chehˇ ve chi leuˉ leh awˬ bon awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve chi pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh tanˇ chehˇ ve, chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ geh laˬ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le. G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve hk'e, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui g'a dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw shinˉ nyi k'o teˇ chiˉ taˇ te. Hk'aˬ hk'e le G'uiˬsha ve yehˬ lo k'ai, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hpeuꞈ tawˆ leh, lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ hpuˉ daꞈ mawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lawn te leh k'ai. Shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma ha lehˬ ha k'a te leh, nyi ma shehˍ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ k'ai leh, nyi ma hk'a pfuhˇ pfuhˇ te leh G'uiˬsha geh lo k'ai. Shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ teˇ shiˉ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ law g'aw te leh haꞈ yuˬ leh chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon te leh, awˬ lawn te leh tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo tanˇ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn te leh k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Aˬ mvuhˇ teˇ hkui ngaˬ hui tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui nawˉ voˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ suhˉ awˬ pon g'a k'awꞈ taˇ tuˬ shiˍ aꞈ. Oˇ ve chi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le aꞈ tcuh chehˇ ve yoˬ. Te-o, te-o k'oˆ ve le. Nawˬ chaw, nawˬ oˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon Yeˍsuˆ awˬ pon k'oˆ leh taˇ piˇ ve chi cawˇ G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo yeuˉ a ve chi tawˆ a ve. Chi pa taw leh oˇ hk'e le ve yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ g'aw chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha loˍ cawˇ ve hk'e le, daꞈ ve kehˬ ve bon shinˉ nyi htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ yawˇ yawˇ yaꞈ yaꞈ te leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ-oˆ mehˍ. Teˇ g'aˇ le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, na sha jaˇ ve k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ moˍ le teˇ g'aˇ le htaꞈ maˇ k'oˆ, bon k'awꞈ jawˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, bon yehˬ lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, htaˇ po htaˇ laˇ ve hpu taˇ shaw laˇ ve htaꞈ taˍ leh, caꞈ hk'e caꞈ hk'a htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yehˇ laˇ ve, hkawˇ k'aˇ hmawˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yehˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ngaˬ geh teˇ geh Bon lawˬ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, mvuhˇ hk'awˇ mvuhˇ paˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha nawˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ ga laˇ piˇ-oˆ. Awˬ leh meuˇ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve naˍ baꞈ 20, naˍ baꞈ 20, chi teˇ shiˉ G'uiˬsha shehˍ leh yawˇ ve awˬ pfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Htaˇ hpu hkawˇ na leh ngaˬ hui teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ G'uiˬsha shehˍ leh, nyi nawˬ ha tuˬ htaˇ k'oˆ peuˬ. Yaꞈ nyi yawˇ ve bon yehˬ hk'aw, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ caˇ veuˬ. Awˬ nyi hk'aw meuˇ hk'oˆ daꞈ leuˬ, co co teˇ tuˬ lawˬ ve yoˬ. Awˬ nyi hk'aw meuˇ hk'oˆ daꞈ leuˬ, co co teˇ tuˬ lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ leh, venˇbaˆ k'awꞈ tuˬ bon lawˬ ve, nawˬ ve hpu a ciˉ mawˬ laˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ yuˬ taˇ sheˍ. Teˇ g'uiˬ nawˬ a tuˬ k'oˆ piˇ, yaꞈ nyi nawˬ geh g'a jehˇ piˇ. Teˇ g'uiˬ nawˬ a tuˬ k'oˆ piˇ, yaꞈ nyi nawˬ geh g'a jehˇ piˇ. Nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ lawˬ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Bon yehˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ meꞈ mawˬ laˇ sheˍ. Co ha k'o, caˇ tiˉ dawˇ tiˉ, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˇ laˇ sheˍ. Co ha k'o, caˇ tiˉ dawˇ tiˉ, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˇ laˇ sheˍ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ chi lehˬ, chaw haiˬ chaw g'aˇ htaˇ g'a piˇ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, tawˇ ha pa dawˇ sha laˇ piˇ. Mvuhˇ naw hk'oˆ a htaˇ hk'a Mvuhˇ naw hk'oˆ gaˇ htaˇ hk'a gaˬ, shiˍ nyi htaˇ nawˬ bon naˍ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh, co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'aˬ ma uiˍ jaˇ te ve le. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ htawˇ, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ yawˇ hk'aˇ suh leh ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve.